Бауырма, ардақты ағайын. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Ән мен әншіге қош келдіңіздер. Жылымыз ақты, төрт түлігіміз бақты болсын. Ал бүгінгі кешіміз әдеттегідей сәтті, тәтті болсын ағайын. Наурыз мерекесі құтты болсын. Саған халқым. Өй, бірден шыға салып халыққа саған деп сенсіреп тұрған не? Халықтан үлкен емес, осы біз көкке көтеріп атқан халық бірден саған деп сіз деп бастамайсың ба? Сен мынау концерт басталмай жатып шатасып жатсың. Бұл ата-бабамыз айтып, жазып қалдырып кеткен әннің аты оқысаш дұрыстап, саған халқым. Наурыздың алғашқы ән шашуы. Қабыл алыңыздар халық әні, саған халқым сахнада. Үгәй тоба. Қошеметтеріңіз. Наурыз құтты болсын. Жанатбек. Ай, Жанатбек. Ау. Сен қайдасың? Мен мұндамын. Қайдасың? Осында. Бісміллә.
O adamın şovuştu. Mümkün olsa bas kıyımın size bak gelir. Oranına koyunuz. Tağı ne bildireyim deyip dur. Bu benim sur sihirli telpegim. Özümde sihirmin bunun için neden de kaz köresi ki Nauruz sihirlikler var. O vaxtı gelgende köre jatasın. Sen bana bunun aldığını aytkan joksun bu. Hmm? Bir denge bildirmesen bol. Jo, iştege bildiretindeki jok. Rahmet mineki. Kömekşim bar kasında. Aa, solay mı? Ya, tek kana menin aytkan tıngdaydı. Bu şlapı sonda şlapı, telpegim. Mına balan bir jerden körgen sıyaktımın. Özüm kömekşim bu. Sonday mı? Özüm kömekşim. Sünbeyim, bu bala kim öz? Bilmeyim. Ha, mağın aydan, siz benim ustazımsınız o, sizge kol soğuk, koşum ette batırdı, batırdı. Ha, solay mı? Tili var mı? Tili var, bırak tirlik ben görsetet. Ha, solay mı? Jaksı, yani mınadan bir janalık bulayın deyip türükün? Kazır, körüs. Yeni şey Nauruz kuttu bolsun. Ya, Serjan, osu men Nauruz gelse borgum, köktem gelse osu, ertesine birden bayıp ketetin siyaq top durum. Birden sonday bilmeyim, sonday bayıp ketin gip. Jalpı, baydan kaj derin kem, seni kedi deyip kim aytı? Жоқ, бай болғанда да, былай ғой, анау таудың етегінде үйір-үйір жылқым жүрсе, ха. Мына бір үйірімде мыңғырған малым, сиырларым тұрса, семіз-семіз, бүгін кешке ужинға қандай шөп жейміз деп. Мен жатсам аспан қарап жұлдыз санап, ән менен әнші, ән менен әнші, бай болған қандай жақсы деп қойып жатсам, ә? Арман ғой. Андағың енді бай бағланның арманы емес, сол бай бағланның малын баққан кісінің арманына ұқсайды. Қалай болғанда да енді баққан кісінің де, тапқан кісінің де дәулеті көбейетін жыл болсын. Арасында енді сен бай болсаң, мырза боласың ғой. Мен мырза боламын, содан кейін менің әйелім жүрсе, мырзам, таңғы асқа не ішесіз? Түскі асқа не дайындап қояйын? Кешке асты қалауыңыз білсін, менің мырзам деп жүрсе қандай жарасың ба? Бүгінгінің заманның мырзасы үйінен ас үйінен аспайды. Сезім жоқ. Міне, сенің арманыңмен сәйкес келетін бір ән тыңдайық. Саят Әбеновтың сөзіне жазылған Абзал Молдабековтың әні «Менің мырзам» дейді. Сахнада Айгерім Қалаубаева. Өміріме арналған өмірім Менің мырзам ол біреу ақ өзіңсің Жүрегімді жаулап алған сезімсің Өмірімді жіберетін өзгертіп Мен үшін заң сөзің шын Менің мырзам менің патшам өзіңсің Еркелете білетін қорғаным боп жүретін Мен деп өмір сүретінсің
Айгерім мерекеңмен күл келе жатыр. Айгерім. Ой, әдеттегідей. Қошеметтеріңіз, қошеметтеріңіз, құрмет көрермендер. Тамаша. Не қыл деп отыр Айгерім? Каспиге лақтырып жібересіңдер деп отыр ма? Мәссаған, осы мен Сержан деймін да. Осы Наурыз сайын осы Айгерімге енді дәстүр бойынша селт еткізер сыйлық берейін десем, бұл мен мынандай гүлдірмен өзім селт еткізетші. Сон кейін ұялам қой мына гүл гүл ма деп. Сонда құрғыл қайтарайын деп тұрсың ба? Жоқ, құрғыл қайтармаймын, қайтар. Мен Жанатбекті білмеймін, бірақ армандап болашақта ән мен әнші деген бір шоколад шығарсам деп. Осындай завод аштым деп кеше қалдыңда салған сүйсем Жанатбектің жүрегі жартығын ауыр орнынан тұра алмай қалды. Қалжың, бірақ ниет қой. Наурыз құтты болсын. Ей жаным. Армысыздар, баршаңызды әз Наурыз мерекесімен құттықтаймын. Жыл бұйыртса, молшылық пен құттың, береке мен мерекенің жылы болсын. Жасай берсін әнмен әнші. Рахмет. Рахмет. Рахмет, кішкене тұратыңыз, Сержан. Ау. Сен көріп тұрып, қарап тұра бересінші. Мен мысалға сиқыр жасайын деп отырмын. Гүлін ұстап тұруға болады ғой. Мына гүлді ұстауға. Бір адам баласына бір көмек тимейді ғой. Мен жамандағаннан басқа, осындай бұл ақымақ бірдеңе дегеннен басқа. Анау Айгерім гүлмен бірге жерге кіріп баратыр бүйтіп. Мына өзі зорға КамАЗ-дарға біразын 43 метрін зорға дворецке сыйғызды мынаны. Мына гүл қанша күн тұрады деп ойлайсыз? 10 күн, 15 күн? Бір енді... Ай деш, ай. Бір аптадай тұратын шығар? Бір апта, бір апта. Не айтайын деп тұрмын? Біздің гүлдер ешқашан сусыз, топырақсыз, конвертсіз. Құрғасыз тұра береді біз, сымылдар ақым, ақылайым, ақылайым, саған алсын, таға, ақыл, сөйтіп, таға. Сол гүлдің ар жағында тұра берсі. Мұны қандай тамаша гүл. Қыс жаз демейді, көктем күз демейді, осы бір түсін ұстап тұрады ғой. Мұна енді... Сіз жүзге келсеңіз де бұл дәл сөйтіп тұра береді. Жанатбек, ниетіңе рахмет. Ән мен әнші 50-ге келді, 50 жылдығында да осы гүлмен келе берсеңіз болады. Мақтай береді, мынау... Нағашым деп бекер айтпаймын ғой бұл кісіні. Жалпы қазақта сөз бар ғой, келгенде нағашылар жиеннің баға ашылып тұрады дейді. Сондықтан осылай нағашым келе берсін, жиеннің баға ашыла берсін, тапқан осылай жиеннің қуанышына шашыла берсін. Наурыз деген қандай жақсы, иә? Өте. Керемет қой Наурыз. Сержан, көктемнің иісін айтсаңшы, көктем. Шіркін. Құстар сайрап, мәз болып, есік алдына ұшып келіп алған, бәрі талдарақтарға қонып алған, құдай ау. Бәрі қарт ойнап отыр, маған қарап, жәке қалайсыз, жәке қалайсыз деп қояды құстар ше. Қойшы, құстар ма? Жоқ, қояндар. Енді құс туралы айтып отырмын ғой, құстар деп отырмын ғой. Құсты айтамын. Ал, ары қарай сосын. Жарықтықтар деймін да, келеді ғой, туған жерін аңсайтын болу керек, сағынады. Білмеймін, барлығы жиналып алып, бір жұбыр-жұбыр ақылдасып отыр, ақылдасып отыр. Соңғы қарағанда біреудің қызы тұрмысқа шыққан ба бірдеңе. Тәтшай ма, ақылшай ма бірдеңе болып жатыр. Бір құдалықтың іші қатан жерде. Қарға, торға, шымшық, бәрі араласып ба қадай. Өздері құдалық жасап жатыр ма? Білмеймін, сонда бір құдалықтың әңгімесі болып жатыр. Онда сен ертең үйіңде бол. Неге? Өйткені бүгін құдалық болса, ертең өлтірісін алып келеді ғой. Сол кезде көршілерін шақырады. Барып батаңды беріп былай. Жарайды. Солай ғой. Ендеше соның құрметіне бір жақсы ән тыңдайық. Ибрагим Исаның сөзіне жазылған Жеңіс Сейдоллаұлының әні «Аңсаған ақ құсым-ай» сахнада Кенжебек Жанабілов. Өшпейтін сезімсің Қуаныштан Қалықтаймын еркен Енді аңсап жеткен Бақытым өзіңсің Сен ойлаудан Шалықпаймын еркен Аңсаған ақ құсым-ай Не деген тәттісің ай Мен сені сағындым ғой
сағынған жоқпысың ай аңсаған ақ қосым ай не деген тәттісің ай мен сені сағындым ғой сағынған жоқпысың ай боласың ба ғашық серік боп мәңгілік сен жанымда қаласың ба еркем қияндарға қашық өмірдің қылы менімен барасың ба еркем аңсаған ақ құсым ай Не деген тәттісің ай Мен сені сағынғым ғой Сағынғам жоқпысың ай Аңсаған ақ құсым ай Не деген тәттісің ай Мен сені сағынғым ғой Сағынғам жоқпысың ай Сағындым ғой Сағынған жоқпысың ай Аңсаған ақ құсым ай Не деген тәттісің ай Мен сені сағындым ғой Сағынған жоқпысың ай Кенжебек, сізді енді осында тәтті шоколад шығарып жүргенімізді білеміз, бірақ осы ән мен әншіден сізге естелік болсын. Жеп қоймаңыз, естелік болсын деп отырмын. Жоқ, мен өзім тәтті болғаннан кейін тәттіге құмар емеспін негізі. Тәттіге құмар емессің ба? Менде сыйлығымды бар негізі. А, солай ма? Менде сыйлық берейін сізге. Жанатбектің жүрегі тарсылдап кетеді сыйлықты сәт. Иә. Тағы берейін. Қайсы? Жоқ, менде де тәтті бар. Жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, беріңіздерші мына жаққа алғызайын қазір. А, бәсе. Қайсы деп сұрап алады дейді. Өздері тәтті шығарғасын, анау мына тәтті не қылмайды, көрдің ба? А, шықты деп кетті. Охо. Мәссаған. 20 жылдықтан кейін жігіттер есін жия бастады. Атап-атап берсеңіз, мен қайтып бересің. Жоқ, мен қайтып алып алатын адам сияқты үндемей берсін. Өмірлеріңіз тәтті болсын. Ой, рахмет. Немерелеріңіз осы тәттіге таласып жесін дейміз. Ой, бәрекелді, рахмет. Мынау менікі Жанатбектікіне де тәтті болып тұрғанын көріп тұрмын. Бізде бергенге береміз ғой. Сымылда. Қазір Жанатбек, на бірде тәуіп, өзің білесің ғой. Бірде бақса, осы наурызда бұған бір сиқыршылық қасиет қоныпты. Мен де өзі 8 қырлы бір сырлы жігітпін ғой, соның бір қырым сиқыршылық. Ахалай махалай. Дырақ тебе доқ, дырақ тебе доқ. Бір қайтылап көрші қазір. Бір жа, мен айтқанымды қайтылап көрші, кімді тыңдайтын көресің. Мысалға сен де айтуыңа болады. Дырақ тебе доқ, дырақ тебе доқ деп айтпайшы. Ахалай махалай деп отыр. Бірақ төбе, бірақ төбе. Ой, бірақ төбе, бірақ төбе емес. Дырақ тебе доқ, дырақ тебе доқ. Дырақ төбе, дырақ тұр, дырақ. Мынау болшы. Рахмет, рахмет емес. Дырақ тебе доқ, тебе доқ. Дырақ тебе доқ, дырақ тебе. Дырақ тебе доқ емес, дырақ тебе доқ. Дырақ тебе доқ, дырақ тебе. О, көрдің ба? Қате кетіп қалмаса болды енді. Дұрыс айтпаса дұрыс шықпайды. Мені қанатын ба, Артур, Артур, 3 метр Артур. Ахалай, махалай. Сөмсөм. Миробас келді, Миробас. Миробас келді. Шөнің ішінде қайсы Миробас еді? Келді ғой сол. Кәмпит бер, шық бер. Сымылда. От мына. Міне, алдыға қара, көрерменге қарасаңызшы мынау. Кенжебек Жанәбілов.
Мына Сержан білесің осы көктем шыққан кезде, бір күн жылған кезде бір жаңбыр жаумай қалып, бір құрғақшылық болады ғой, сол кезде ауылда бір жиналып алып ағайындар ниет етіп Алладан жаңбыр сұрайды ғой, тасаттық дейді ғой, білесің ба? Е, тасаттық, е, ежелден бар ғой. Ежелден бар. Өте жақсы негізі сол. Көптің тіреуі көл деген, сол тасаттықты бергенде бірден жаңбыр жауатын. Сонда бір кісі ауылдан жігіттер жинап жүрген ғой, ақша жинап жүріп, Совет одағының кезі болу керек. Бір кісіге келіп айтты, көке, осындай тасаттық берейін деп жатырмыз, ауылдың бәрі жиналып, соған қой алуымыз керек, үш сомнан жинап жатырмыз депті. Анау да сіз сияқты сәл қытымырлау кісі ғой, үш сомнан деп па? Үш сомнан депті де, жаймен қалтасынан үш сомды алып, мә, үш сом. Но смотри, бірақ жаңбыр жауатын болсын деп айтады дейді. Сол айтпақшы, бұдан кейін әндеріміз жақсы болатын болсын, иә. Сен білесің бе, бүгінгі біздің кешімізге сонау Астанадан, арқадан арнайы ат терлетіп қазақтың дүлдүл әншісі келіп отыр. Бәсе, бағана маңдайымды Сарыарқаның самал жел сипап өткендей болып еді, кім десем, Астанадан аттың басын арнай бұрған апатайымыз келген екен ғой. Осы сағанақ жел жаңбыр бәртегі дайын тұрады екен. Мен табиғатпен тығыз байланысым бар ғой. Бірден айтсаң өзің бұрып ала қоясың. Аңның да құстың да тілін білемін. Желмен де сөйлесе беремін, жермен де сөйлесе беремін. Айға да қараймын, аспанға да қараймын, айнаға қараймын, шашым бәрі. Сендім. Шөмішбай Сариевтің сөзіне жазылған Сейдолла Байтерековтің әні Сарыарқа сахнада Бағдат Сәмединова.
Bağdat Samedinova. Mınau endi Bağdat abay, Bağdat abay. Öte asıqsız go. Osı astanalıqtar asıq-asıq jüresizdir. Jo, ana tek qoyıp bölünüp ketsen. Ündünün serial basalıp ketken joq qoy, сразу birden çıqıp ketdiniz go. Просто Мария. Nauruz merekeniz kutlu bolsun. Sizni körgenimizge Almatınızdıq ağayınğa kelip äniñizdi arnağanıñızğa şın jürekten quwanıştımız. Endi mınau kişkentay änmen işten däm. Енді бұл кісі Сержан жақсы білесіз ғой, әнге өте адал азаматтардың, адал еңбек етіп келатқан апайдың бірі ғой. Мына халықтың қошеметі, құрметі дәл соны білдіріп тұрған жоқ па? Рахмет. Енді білесіз ғой, мен Жанатбек секілді шляпаның ішіне бір шығып, бір түсіп, бір кішкентай күлді көп қып айтып өтіп, мен ұсақталмаймын. Сізге өзімнің атымнан арнайы тәрбие брендинин, мына елimizдин шапанын, улуттук кийимин алемге сапалы түрдө насихаттап жүргөн, сизге ар ойлонуп, бир ойлонуп, сизге сол лайыкты деп арнайы тапшырыш менен алдырдык. Сизге жабууга уруксат этиңиз. Рахмет. Кошеметтериңиз, кошеметтериңиз. Мына енді сіздің құрметіңізге. Не деген керемет. Иә. Ой, Бағдат апай, мына құда қаласа. Шапаның үстінде шапан жамылатын болды. Жанатбек Тауптен сұрап алдық, сізге қайсы сыйлады, сыймайды. Рахмет. Наурыз мерекеміз құтты болсын. Аман болайық. Жерімізде тыныштық болсын. Ән мен әнші ұзағынан жасасын. Аман болайық. Амин айтқаныңыз келсін. Сержан дейм да. Мына бір қасқыр түлкіні қуып барады екен да. Бір қарға жалпылдап ұшып келеді дейді бірге. Қарға топтанып жүреді, бірақ қарға ұшып келеді дейді. Анамен жарысып келеді. Бір кезде ана түлкіні қуып барып, бүріп жеңіп, жерге қасқыр қойып келеді, басып тамағына ұстап жығып алған ғой. Сөйтсе қарға шашып келіп өтеді дейді. Қасеке. Әйтеуір сіз бо, біз болып жүріп алдыға әйтеуір деп айтады дейді. Сол айтпақшы, мына 20 жылда құрметті ағайындар ән мен әнші деген Инстаграм парақшасын ашқан болатынбыз. 20 жылда ән мен әнші KZ деген парақша ашылды. Соған жазылып тұрыңыздар. Біздің бар жаңалығымыз осыдан табасыздар. Табастар. Кімнің жомарт, кімнің нәмәрт деген табастар осыдан. Қалғаныңызды да біледі ғой. Көзің әдемі. А, оны өзім де білемін. Нені? Көзім әдемі екен деймін де. Маған ана мектепте оқып жүргенде жаңағы мұғалімдерім айтады, ой жаным, көзің әдемі, сенің қой көзді деп қоятын мағанша. Ақымақ, қой көзді деп қызға айтады. А маған айтыла береді, өйткені мен көңіл күйіме қарап көзім өзгеріп тұрады. Кейде ашулансам көппін бе көп кетеді. А солай ма? Иә. Жанатбек, бұл көзің әдемі деген әннің аты. Шадияр Есенәлінің сөзіне жазылған Еркеш Хасеннің әні «Көзің әдемі» сахнада Еркеш Хасен. Көзің әдемі, сөзің әдемі, жап-жарық нұрлы жүзің әдемі, анамнан кейін өзің әдемі, еркелеп күлген жарық нұрлы жүзің әдемі, анамнан кейін өзің әдемі, еркелеп күлген кезің әдемі, анамнан кейін өзің әдемі, еркелеп күлген кезің әдемі. Жаным, жүректің сырын білдім, жаураған жанды жылындырдым, сүйу дегенді ұғындырдым. Ойнап тұрғандай әсем шашың желменен, қоңыр көзіңе сәл қарай
қарасам емделем, жаным мен мұндай сұлулықты көрмеген. Көзің әдемі, сөзің әдемі, жап-жарық нұрлы, жүзің әдемі, анамнан кейін. Өзің әдемі, еркелеп күлген, кезің әдемі. Көзің әдемі, сөзің әдемі, жап-жарық нұрлы, жүзің әдемі, анамнан кейін. Өзің әдемі, еркелеп күлген, кезің әдемі. Жап-жарық нұрлы, жүзің әдемі, анамнан кейін. Өзің әдемі, еркелеп күлген, кезің әдемі. Анамнан кейін, өзің әдемі, еркелеп күлген, кезің әдемі. Рахмет! Bir dengeden dämelenген adam qısa qozğalmaydı. Ey janım mana. Jo, erkes. Şokolat ademi. Ya. Közün ademi. Jo, erkesən bir yaxındasan kişkinə. Ha? Sağ ol. Qorqma, qorqma. Men bula yaxşı adam bir qalıb kəlsə ağamdan gəlir, Janatbekdən. Jo, ağam silik taratıb atqan sıxdı kərsincə. Bugünkü zamanın balaları. Mən səndən dan yaqdan oqıtıb jibərib atırım, nə qılıb? Jo, sizdə aytıb atırım qoy. Son aydan da silikni mən köğülüm düşkən adamğa verəm. Осы ән мен әнші болады деп әз наурызға өзім 6 бие байлағам. Мен жай айттым ғой, мына ағаң айтқанда желдің де, жердің де тілін білем, құстың да, аңның да тілін білем. Жылқыларды музыкаға үйретіп қойдым. Музыка тыңдайды, сенің әніңді сұрайтын болды қазір. Содан кейін өткенде жылқымды барып сауайын десем, енді отырып желінен ұстай десем, бала ана жылқы айтады, "Жәке, не істейін деп отырсың, сауайын десем, "Ой, сауымай қой, желінен ұстап тұра бер." Өзім таң таң тарараран деп тұра берем деп қояды. Сонда не бар? Дайынсың ба? Бұл жағы дайынбыз. Онда қымызды алдырайық ортаға. Жігіттер, қымызды әкеңіздер. Ал, бісмілла. Бұлай жасайық. Еркешпен... Сен сапыра берейін. Сен сапыра бер. Еркешпен деңгейлес, қатарлас, салмағы әділетті болу үшін бойы бірдей бір жігіт ортаға шықсын. Аға, мендейлер де жоқ алып, десең. Қаз бесеу шығып, есін шығарып жүрмесін. Кім деп тұрсың деп. Қане, бір адам шықсын шен, еркеш сияқты. Тегін қымыз береміз Жанатбектен, таза қымыз. Бауырым келе ғой. Атың кім? Нұрлан. Нұрлан, жасың нешеде? 27. Дор басын бапсың, бізге бірдеңе берейін деп шықтың ба? Бергендеріңіз сау алайын деп шық. Міне. Өзің қайдан боласың? Алматы облыс, Кеген аудан Кеген. Бауырмай. Бауырмай. Бер Жанатбек. Енді дайынсың ғой. Мынау енді бестігіміз. Міне, әтейі көрініп тұратын ыдысқа құйдық. Құй. Не аяп тұрсың, менің бауырым екен. Құрметті ағайын, мен бетейін деп отырмын, рұқсат етсеңіздер, мына қымыз жерден алдым. Осы біздің еркештің көзің әдемі дегенді өзінен бір тыңдап көрейік те, өйткені қымыз ішкен екен айт десе қиын болып қалады. Бір қайырсаң болды. Көзің әдемі, сөзің әдемі, жап-жарық нұрлы, жүзің әдемі, анамнан кейін. Өзің әдемі, еркелеп күлген, кезің әдемі. Тамаша, біраздан кейін, ой жәке, қымызың әдемі деп, көптебе жақта жүруің мүмкін. Кім бірінші таусады? Сәл алдыға тұрыңдар. Жарыққа келіңіздер. Ал. Бір, екі, үш! Құрметті
Demalma, demalma, kurban. Bağırmay, bağırmay. Özüm ay, özüm. Ağa, ben bundayım bilgende, sana sahnan sırtında birgen tamaktarın jimitinem. Bol, sıltav aytpa. Oz jastar bizi aktalıp, sonda Erkeş, sonda biz gine al, tamak versek de, kımız versek de gine alıp oturumuza? Haa. Oh. Ateyi berk deyip oturum. Sen ja Kenjebek siyaqtı, siylğa kesin. Közü ademi. Erkeş Kasenge. Rahmet ağalar, Allah razı olsun. Erkeş asıkpa. Nurlan. Nurlan kadar. Koyan jılı. Nurlan. Ağan şıkalat. Bugünkü kımız şüden jarıstın jeğen pazı Nurlan bağırımızga. Kavşemette koyalım. Kıttı olsun. Ona kımızı kayda parayım. Ya bar bana biyege ver iş koysun. Ha. Oy ertengi savamız o kerek o. Jaksı boldu ha? Jaksı boldu. Kımız kırga uruga yem, kuat beret. Boyga kuat. Ha boldu. Janatbek, biyılgı jıl jaksı jaŋalıktarga tolu boldu. Ya, Serjan dursa aytasın, barış jılında önerde karındastarımız Барстай батыр жігіттерге тұрмысқа шықты. Енді қоян жылында көбейту кестесін қоянның жылдамдығымен еңсеріп, санымыз еселенсін. Солай ма, ғайын? Ән тыңдайық. Анатай Өмірхановтың сөзіне жазылған Роза Аманованың әні «Сағынғым келеді». Сахнада Қоңыр тобы. Çeviri ve Altyazı M.K.
Geldi. Qoğur topu. Wow. Cezire selam qalqalay. Biz sizni sağınıp jürek. Tamaşa bol qanday jarasın da? Tört gözümüz tügöl degen qanday jarasın mine. Mine bizning endi Gülzat turmusqa chiqdi ey jan. Bizning qatarga qosılıp atır. Qolında ikisi qanday tamaşa. Osılarni körgende keyde oylaysın. Ha biz qız bolıp ketpedik dep oylap qoysın. Qoy Quday saqtasın. Adam sirk ötkizip. Sen qız bolganda İki ağıldın arasının ılağında... Jay. Arğa ayıtam, jalgastırayım. Jılan gelin bulatın en deyip aytayın deyip tursun. Bilip tursun, koy özümde. Kızlar merekeleriniz bin. Rahmet. Kolunda ükülerdi görüp durmuyor. Bir yanda, jaksı jağalık bulayın deyip durgan siyahtı. Kudayga tegin çıkıp durgan jok. Iya. Uzatta da bulay, özgürsü bar eken. Bizler edip ona, köp balalı əke eretinde birden bilemiz o. Öy canım, bizge jetip al, Kuda kalasa. Rahmet. Өнер сүйер қауым мерекелеріңіз тағы да құтты болсын. Я, да Сержан ағам айтпақшы, 2023 жыл менің отбасыма қызық қуанышымен, бақытымен келді. Өмірдің заңы, сондықтан аз уақытқа демалысқа кетіп бір жатқан жайым бар. Өйіштігі жоқ. Құда қаласа аман есен аяқ қолын бауырың ал. Оған дейін жазира айта береміз, ештеңе жоқ. Өзі Құдай қаласа, Қоңыр біздің бір үйіміз осы байналып келіп жүре береміз деп шешім қабылдап отыр ғой. Осылай бірге көрген қандай тамаша деймін да, сахнада толып тұр, әдемі, ел дариза. Солай емес пе, құрметті ағайындар? Тамаша, бақытты болыңыздар. Және мен осы жерде айтқым келеді, сенім білдірген сіздерге және ағаларыма мың алғыс, басымды иіп рахметімді айтамын. Қолымдағы алып шыққан үкімді Жазира әпкеме бақыт тілеп отырып ұсынғым келеді. Көп-көп рахмет. Қайырлы кеш, құрметті әнсүйер қауым, баршаларыңызға ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесі құтты болсын. Отбасыларыңыз аман болсын. Бүгінгі кеш көңілді өтсін дейміз. Гүлзатқа ақ жол, тек бар жақсылықты тілейміз Гүлзатқа. Амин айтқаныңыз келсін. Менің ахалай-махалай, драхте беда. Ойбай. Айғайың қатты ғой. Ой, мына жерде сыйлық қой, сержан. Мен екі қызды бөле жармаймын ғой. Ек қызды бөле жармайым. Мені. Мынау сізге. Мынау сізге. Менің мынау Жанатбек Гүлзаттың үкі бергеніне қарағанда, түсінгенім енді Гүлзат айтып отыр ғой. Мен қол аяғымды бауырым алып қайтып келгенше, сіз дайын тұрыңыз деп отыр ғой. Я со енді үксін берді менің жолымды берсін деп. Кейін Гүлзат келгенде демалысқа кімді шығарып тұрамыз Жазираны? Солай, а? Мына екеуін не істейміз? Кәмпит бердің ба? Бердім. Өй жаным, сондай бұлар ана Совет үкіметінің көзін көргендер ғой, қораз кәмпитке мәзе қылады. Ей жаным. Наурыз құтты болсын, қоңыр тобы. Қоңыр тобы, қошеметтеріңіз. Мен айтсам, жа, құстар туралы, аңдар туралы көп білем десем, сенбейсің мысалға.
Ya, men koyandar туралы өте көп білем мысалға. О, жанты, koyan жыл болған екен да, мен зерттедім оларды. Алайч, та қандай тың жаңалық бар енді? Мысалға, қоянның інінің тереңдігі 3 метрден асады екен. Түсіп көрдің ба? Ой, мен зерттедім, бірнеше бөлмеден тұрады екен жаңағы. Кухнясы жатын бөлме, қонақ күтетін бөлме, санузелі бар екен бөлек, кәдімгідей. Сонда басаяғы қанша бөлме болады? Басаяғы біраз бөлме болады, ол енді олай ойласаш, бір дегенде олар 8-ден 20-ға дейін бірден балалайды екен. Мхм. Сен ойла, көрер едің, бірне қылғанда 20 бала табатын болсаң. О, сен қоян болғанда бар ғой. Мхм. 8 бөлме емес бар ғой. Мхм. Сен бір 80 бөлме сатып сайтың бар ғой. Шын айтамын. Жақсы, осымен доғыра тұрайық. Наурыз ғой. Наурыз құтымен келсін, жақсылығымен келсін. Санат Досболаттың сөзіне жазылған Ұшқын Жамалбектің әні Наурыз Думан сахнада. Мөлдір Әуелбекова. Мөлдір, мына менің сиқыр телпегі барқылы бір сізге бір сыйлық бергім келіп еді. Мына негізі бұл сиқырдың аты Сержан Қояншық деп аталады мынау ше. Түсінбедім. Жоқ. Сержан Қояншық деппін ғой. Жоқ. Мен өзің сондайсың. Жоқ, шатасып кеттім. Қоян жылы болған екенін айтып отырмын. Атын өзгертейін онда. Шық қоян болсын. А, қоян шығарайын деп атсың ба? Иә, ана. Е, сөйтіп айтсаш, адам несін шығар? Шық қоян деп өзіңе бір қоян жыл, қоян қоян сияқты бір сүп сүйкімді сыйлық алып келдім. Ахалай ма, ахалай, ла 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 ла. Па! А. Әдемі. Мына түрігіңді көрсе, Қазақстанның жарты қоянын талып қалады ғой. Құдай-ай. Ақ қызыма апарып кигізейін, құдай қаласа. Қоянға ұқсайтын қабан ба, бірдеңе болып шыға келді ме? Ал ұлыс оң болсын. Үйіңе аман есен жетіп ал.
Рахмет үлкен. Мөлдір Әуелбекова. Қайырлы кеш құрметтілерім. Наурыздан наурызға аман есен төрт құбыламыз түгел жете берейік. Мерекелеріңізбен. Рахмет. Жон егізі. Қояндар риза шығар деймін де маған. Саған риза қояндар. Мына баланы түсінбедім, сіздер мен не істеп қойған? Не қыдыр өтіп бар мұны? Келпекті алып барып, зарядқа қоя беріңіз. Зарядтамаса бұл да істемейді. Сондай ма? Биыл Алматыға көктем мезгілімен келді. Өзінің ең ғажап уақытында келді. Енді осы Наурызбен бірге кешікпей жаңағы есігімізді көлгөсір қуаныштар, жақсылықтар қағып тұрсын. Бауыржан Есебаевтың сөзіне жазылған Шоқан Уәлиханның әні «Сенің атың жүрек». Сахнада Ернар Айдар. Сенің атың жүрек, соғысы бір бөлек, өзің мен әлемім Ернаржан енді еркешке қымыз берді, маған кем дегенде шуат береді ғой деп тұрған шығарсың. Енді мына менің сиқырлы телпегіме келейін. Ахалай, махалай. Нұрақ тебеді, тебеді ау. Ана жақтан ұшып келеді. Әне шуат. Мән саған шуат. Так, екіншісін шығарыңыз. Сиқырламайсың бұл, сиқырламай шығара берем ол? Жүріңіз. Жеке шақырдың ғой? Жоқ, енді күшісін асып көрейік. Шуат шықсы деп тұрған жігіт қой. Мынау көбіміз 16 кг кірдің тасы.
Sen de jigitke ne turat? Bırak olsun köterip boğana keyin senin atın sorayım kim dep? Janatbek, men bir şartım var. Aha. Şart aytmaqçısız. Men şart aytayım. Oş şolu. Sihirlab ekinçisini çıkar. Sonra ben Janatbek ben Ernar jarışsın. Süp. Bismillah. Küy koyulada Ernar jan yatka aldırma. Al gade. Bismillah. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, Janatbek kalma, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, ay, maizu adı. On beş. Bol. Мен бұл Janatbek таң қалып тұрмын да. Бұл кейінгі балалар оқып туа ма, не бәле? Көзінде қара көзілдіріп. Баламысың деген. Рахмет Ернарға көңіліңе. Ха, Ернарға сыйлық бермейсің енді. Ха, Ернарға сыйлық бар екен ғой. Өзің жеңіңді көтереміз деп. Şimdi o kılızda tıkı. Bir 30 kilogram götürgen siyahtı. Bu da katırat. Biz için ənmen ənşi öte ornu bölük koy. Janatbek ağa, Serjan ağa aman bolınızdar. Ənmen ənşi jasay versin. Sizler de aman bolınızdar. Senin atın jürek. Senin atın jürek. Mineke. Ernar Aydar. Kadın bir de. Şaşık olma. Ой, ой, сойтай. Жой, сойтай. Кирдин тасын көтөрөмүн эмес, анан билип койгон го, ялып шашып калып же. Ой, данышпаным ай. Ой, данышпаным. Менин урматыма болсо, менин спортсменин урматына бир ашып кой. Жо, осы казыркы чыгатын анчы ким? Мына Ергат неге кетпей турсуң? Энди баган адам, Мен әлі сөйлеген жоқпын. Мынау шыққаныма сөйлесем не болады? Жоқ енді бағанадан бер мен алдап отыр. Байқап отқан шығарсыздар, е? Өтірік мынаны шығарып қысып қояды, кер көтеріп қысып қояды, қымыз шығарып қысып қояды. Мен оған алданбаймын. Енді ән мен әншіде қазір жаңа есім. Жаңа есімді ескі адам емес, жаңа адамнан хабарлағаны дұрыс па деп ойлаймын. Бізге тиісіп тұр мынау. Ескі адамсыңдар дейді. Рұқсат па өзім хабарлай берейін ба? Ха. Ендеше мен бүгін жалғыз келген жоқпын. Ән мен әншіде жаңа есім, өзімнің досымды, бауырымды осы концертке бірге ала келдім. Ендеше сахна төрінде Оразбек Қиымбаевтың сөзіне жазылған Абзал Молдабековтың әні "Неге осындаймыз?" Неге осындайсыздар? Сахнада Айбат Жанғалиев. Неге беймәлім, мөлдір сезім сыйладың жүрегім. Сен де мені қимадың, мен де сені қимадым. Білемін, неге бұлай қинадың, жүрегіңе сыймадым. Almadım gözümde, ama duydum özünde.
Aybaçan. Al Aybaçan kele koy. Mına endi ән мен әншіге алғаш рет қатысып болсын, өмірің тәтті болсын. Осы үйге барғанда шоколад пен шай ішесің. Алай малай. Жаңа есім келді. Бер кел берген Аймачан, біз енді құралақан қайтармаймыз ғой, өзің жақсы білесің мынаны. Не дейді? Міне. А? Осы сыйлықтарда адамдарына келеме, бірден айтып салып қалам, қолын алып қалады осылай отырады. Солай ма? Әудесің ғой. Сержан, осы қоян туралы тағы да бір керемет бір ақпарат оқыдым. Аха. Қоянның миы кішкентай болғаны менің бар ғой, тез ойланады екен. О, қатты ұқсас болдыңдар ғой. Енді сен сияқты басың қазандай, миың тозаңдай болғанда болғанша тез ойланған жақсы ғой деп ойлаймын негізі. Біз де бірдеңе білеміз, мысалға Жанатбек, қоянның орташа өмір сүру ұзақтығы 8-9 жыл екен. Қош? Иә. Байқұстарында 9 жылға жетіп топеде қалса, бұнікі той қой, той қой деп шығарып салады екен ғой. Бәсе, тұр ете қалады да талып қалады десем, 9 жыл өмір сүреді екен ғой байқұс. Уақыт жоқ қой деп отырмын да. Жанатбек, наурызға көшейік. Иә, наурызға көшейік, наурызға көшейік. Сержан, осы наурызда көрісу деген бар, оны жақсы білесің. Мына 14-ші наурыздан бастап көрісе бастайды елдер. Ренжіскен адамдар осы күні татуласады екен. Жылдағы дәстүр бойынша осы залда бір-бірімізбен көрісіп алсақ қалай болады? Мысалы былай, Жанатбек, жылың құтты болсын. Жасың құтты болсын. Жылдан жылға аман есен жетейік. Негізі концерттің басында көрістіру керек еді. Жоқ, ортасында жақсы ғой. Бірақ марттың ортасынан бастап көріседі ғой. Иә. Амал 14-ші наурыз. Амал мерекесі құтты болсын деп көрісіп бастайық қайдар. Қане. О, әне бәріміз орнымыздан тұрайық. Қане әке. Бәріміз бірдей, бірдей. Көрісіңіздер, көрісіңіздер. Үш рет, үш рет. Ай, ба, жыл құтты болсын. Жылыңыз құтты болсын, жасыңыз құтты болсын. Амал мерекесі, көрісу мерекесі құрметті ағай. Қандай тамаша! Наурыз құтты болсын! Аппақ жүректеріңізден, аппақ көңілдеріңізден айналдық. Өстіп бір-бірімізді жатырқамай, бірімізді жақсы көріп, сағынып, қауышып жүрейік. Мына енді ғажап көріністен кейін, Жанатбек. Тамаша, тамаша. Бұл осы бір ғажап көріністі ары қарай шырайын кіргізетін, әнмен әрлейтін, тағы да бір қазақтың ұлы әншісі келіп отыр. Нұрсұлтан Әлімқұловтың сөзіне жазылған Әсет Бейсеуовтің әні «Армандастар». Сахнада қазақ әнінің қара нары, Қазақстан Республикасының халық артисі Нұрғали Нүсіпжанов. Жазылмаған дастан едік, армандастар, құрдастар. Біз дәуірдің мөлдіреген дастан едік, бәріміз бір өмір жолын бастап едік. Армандастар қайда, абзал достар қайда, замандастар, қарлығаштар қайда екен. Біз дәуірдің мөлдіреген дастан едік, бәріміз бір өмір жолын бастап едік. Армандастар қайда, абзал достар қайда, замандастар, қарлығаштар қайда екен. Арман қуған, қиял қуған кезің қайда, құрдығыздар мөлдіреген көзің қайда, сол алғашқы алаулаған сезім қайда, армандастар, құрдастар. Біз дәуірдің мөлдіреген аспан едік, бәріміз бір өмір жолын бастап едік. Армандастар қайда, абзал достар қайда, замандастар, қарлығаштар қайда екен. Біз дәуірдің мөлдіреген аспан едік, бәріміз бір өмір жолын бастап едік. Армандастар қайда, абзал достар қайда, замандастар, қарлығаштар қайда екен. Достар, әр тарапқа кеттіңдер ме?
Әлде игі армандарға жеттіңдер ме? Әлде биік асулардан өттіңдер ме? Армандастар құрдастар. Біз дәуірдің мөлдірігі аспан едік. Бәріміз бір өмір жолын бастап едік. Армандастар қайда, абзалдастар қайда, замандастар қарлығаштар қайда екен. Біз дәуірдің мөлдірігі аспан едік. Бәріміз бір өмір жолын бастап едік. Армандастар қайда, абзалдастар қайда, замандастар қарлығаштар қайда екен. Нұрғали Нұсыпжанов, мына аға енді біздің ортамызда 90-ға таяған кездің өзінде де сергек, мына балаларыңызға ақылыңызды айтып, бізді тәрбиелеп келесіз. Әлі де сіздің әр жүрген жүрісіңіз, әр сөзіңіз бізге мәңгі мектеп. Сондықтан да енді мына тәрбие брендінің атынан сізге ән мен әнінің атынан бір шапан жабуға рұқсат етіңіз. Армандастар, бір қайрамыз баға. Дайынсыздар ма? Аға, сіз бастаңыз, халық өз алып кетеді. Бір дәуірдің түлі ұшқан жастар едік. Бір өмірдеген аспан едік. Бәрімізде жазылмаған дастан едік. Армандастар, құрдастар. Бір дәуірдің өлдіреген аспан едік. Бәріміз бір өмір жолын бастап едік. Армандастар қайда, абзалдастар қайда, замандастар қарлығаштар қайда екен. Қандай ғажап. Ой, бәрекелді аға. Мына ән салып отқанда осы қасыңызда жақындап өмірімде бірінші рет тұрмын. Сіз ән салғанда жасарады екенсіз. Мына Сержанның қасында сіз кәдімгі бала болып қалдыңыз ғой. Рахмет, ағам мәңгі жас болып жүрсін. Мына әз наурызда бел көтерер деген тамаша дәстүр бар, сыйлығымыз бар. Оны осы үлкен кісілерге беріп батасын алады. Сол ән әлемінде бүкіл әншілерді бастап өзіңіз келе жатыр. Сендеше ән мен әншіден арнайы өзіңізге бел көтерер сыйлығы болсын. Мына ұяндағы бел көтерер. بسم الله الرحمن الرحيم دولة باق برسن باق تاس برسن ұлан қайыр осындай мұны бүгінгі де күндерді ұлдарың ұйыға қонып қыздарың қиға қонып еліміз жұртымыз аман болып армандары алдан шықсан Алланың шапағатына бөлінсін менің елім жұртым. Аумин. Аумин айтқаныңыз келсін. Айтқаныңыз келсін аға. Болса қошемет Нұрғали Нұсыпжанов. Қазақстанның халық әртісі. Мына байқап отырмын, залда көп адамдар 60-тан асып 70-тің үстінде отыр екен. Өйткені мен осы сахнаға шыққаныма 65 жыл болды. Аман болыңыздар. Біз елге уақытша қызмет істейміз. Ал үміт өнер халықтың ол мәңгілік. Соның қазағын көруге Алла нәсіп етсін. Амин айтқаныңыз келсін аға. Нұрғали Нұсыпжанов, аңыз адам.
Serjan deyimde barışımda bir kızlarımız uzatılıp, keste toğuğa gitse, bir kızlarımız oğuğa getip jatır. Ya keşe gana osu zalda, osuğan deyenge esepti konsertin bergen Aygülden de, bir jıldık okudan geyinde ülken jañalıktar kütemiz. Koyan jılında tumanda aralga bir jıl okuğa getip bara jatkan zamandasımızga sättilik tilemiz. Ladies and gentlemen. Men andı kabarlayın aldımın. Aygül Bajanova'nın anı küzdün soğuğu künü. Ladies and gentlemen. Actors and singer on the stage. Aygül Korday İmanbayeva. Let's go, come on. Kar düştü kalın, şaup senin salgan yolunda mağan. Сенсіз қалдым, махаббат жоқ бәрі, бәрі де жалған. Неге екенін білмеймін, не жылап, не күлмеймін, жүрегім сен дейді.
Angliyaga ketkenden keyin bizni umut ketpesin deb o'ylaymiz. Ötkeni biz paraqsha ochdik ən menənçi degen. Sol paraqshaga kirib özining tvorsban jaylı xabardar etib tur körəmendi, tingdarmanıngdı degen sıyaqta. Sizge biz sat supportlaymız. Aygülcan, endi biz birge oqıdıq, birge jürdik. Dostlarımız senin olsa tumandaralğa ketip baratqanın Janatbekke qatty battı. Sosın qatty sağınbas üçin ne isteyim deb ar oylanıp, ber oylanıp, soyun keşet bir oyundan çıkardı, sosun jazıp aldı, en sonunda mağın aytat bugün. Bolmaydı, men bir Aygülmen bir aytsayın deyip şeşti. Dürüst qo? Janatbek. Janatbek. Janatbek qo? Jo, men endi jazıp. Basta Janatbek endi tavakkal ettim. Degende Aygül geldi, Aygül geldi. Aygül kirip kelgende Şaygül dedi. Pak şırkın. Pak şırkın. Janatbek. Tağ bir etech. Дегенде Айгүл келди, Айгүл келди, Айгүл кирип келгенде Шайгүл деди. Сержан, мынау не уйқас? Мынан уйқастар қай жылғы жалпы? Уйқастарым кеше ғана оянған, шыға келді Айгүл міне жаялдан. Жанатбек, тыңда мені. Әрекетсіз әрсімнен шаршадым. Жанатбектен құтқара көр ғой Алла. Мәссаған. Англияға кеттім саған сенгенше. Aman bulup dur, kaytayın alıp gelgençe. Sağ ol. Oh my god. Oh my god. Bitti, Janatbek jeñildi. Jeñildi, jeñildi. Halay ma halay, drak tebe dağ. Yen, silahım diler. Drak tebe dağ, len, gentleman, Aygül İmanbayeva. Bismillah. Aytısından kuru, sihirin durus ne gizem? Ha? Aytısından maskara bulaj dadın. Ne deydi? Aytısından maskara bulaj dadın, osa ağızı. Seme söylesi batkan jokum deyim. Ha, keşir. Yen, yatko, Angliyaga ketip baratkanda jeñip koysam. Al. Jere, jere, boldu budan kelgende aysan. Haba. Туған күнде, туған күнде сыйлық болсын. Осында сүйкімді болып жүре бер. Рахмет. Айгүл Иманбаева. Мерекелеріңізге. Жолың болсын, сапарың сәтті болсын. Жанатбек биыл қоян жылында да жаңалық аз болмайын деп тұр. Мысалы, адам баласына қоян қорлы зияны жоқ. Саят Медеуов бұйыртса 50-ге келеді. Мәссаған Саят па? Иә. Саят елуге келді дегенше бізді 49 жас 8 айға келтесеңші. Елудегі әншінің әні қалай болады екен? Бір тыңдап көрейік та. Тыңдап көрейік. Мұхтар Шахановтың сөзіне жазылған Асылбек Боранбаевтың әні «Махаббат мұңы» сахнада Саят Медеуов. Gezde sarangde sen süygün men ol süymese şarangde mahabbat ol hoş şerekten ne ol özüne say davus kerek davus kerek erenge mahabbat ol şürekten ne boy özünü say davus kerek davus kerek erenge süyüktüm al sensiz ömür mende mi mensiz adam şırhay olmaz sende de Бәсеңдетті ғарлық тұрма дауысыңды Бақытсыз бол қалма үшін, қалма үшін мәңгіге Бәсеңдетті ғарлық тұрма дауысыңды Бақытсыз бол қалма үшін, қалма үшін мәңгіге Ömer mende mi
biz ölsek tüzeyimiz koy sende de. Şubaylar var rengimize tavsılgan. Al mahabat tavsılmaydın, tavsılmaydın engemi. Şubaylar var rengimize tavsılgan. Al mahabat tavsılmaydın, tavsılmaydın engemi. Махабат таусылмайтын, таусылмайтын әңгіме. Сәке, біздің енді әмен әншіден сыйлық алыңыз. Қорықпаңыз, ешқандай сұрақ қоймаймыз. Иә, өзім атымнан. Сәл сыртын бояп бермегенсіз. Не ғой? Қан қысымына пайдалы қара шоколад. Sakı, kesiyor şunu ya. Yok, cevap canlısı, bir sorak koyayım dedim. Sorak mı? Kança tülü bilesiniz? Hav. Kança tülü bilesiniz? Bir tül bilem. Kanday? Kazak tülü. Kazak tülü. Başka tül bilmeyiz mi? Yok. Ауылда орыс азаматтардан бір екі ақ үй болған, олар кейін көшіп кетті. Содан кейін. Жалпы орысшаға жоқпын. Бір тіл білесе, теге. Сержан, сен қанша тіл білесің? Мен бір жарым тіл білем. Баяғыда ойбай мен көп. Біреу суға батып келіп, әр түрлі мен құтқарыңдар деп айғайлаған көрінеді, әр түрлі тілмен. Сөйсе біреу айтатын көрінеді, осынша тіл үйренгенше жүзуді үйренбейсің ба деп. Бәрекелді. Дұрыс. Қандай? Өзі бағана сен тір қоян шығарамын деп едің ғой, қоян шықты. Тір қоян берген ол бағана саятқа. Наурыздарыңыз құтты болсын баршаңызға. Сен ашқан жоқсың ба, шығарып жіберген жоқсың ба? Жоқ, мен нем бар ода? Тір қоян береді ғой. Беретінің болса тез берсеш. Бағана тір болған, мына сені көріп өліп қалды ма? Талып қалды ма, бірдеңе болды деді ғой. Рахмет. Зәрені ұшырып. Рахмет, аман есен бол. Рахмет, аман болыңыз. Саят Медеуов. Анекдот айтқанша кішкене қозғалып би үйренбей ме деймін да. Келісемін, келісемін. Жанатбек. Саят, естідің ба? Шақыршы. Жоқ, ол бірден Досымжан қазанда батыр білемін. А, сөйтіп отырмын. А, аман болсын онда. Бұларды қатырдың ба дегенде мына екі оңбаған тағы да бірден құтты болған шығар. Жанатбек, Наурыз кезіндегі ең жақсы көретін сенің дәстүр салтың қандай? Наурыз көже ғой. Жоқ, ол түсінікті басқа. Оның ішінде сүрленген еді, соның қазы қартасы бар дегенде ғой. Жақсы, бір айналып келгенде ойланып айтасың. Оны тағы да бір жақсы ән тыңдайық. Әні сен айтқан көжедей дәмді, сахнадағы болмысы ешкімге ұқсамайтын, ол кім? Жексенбек Қоңыратбаевтың әні «Айға қарап». Осындай деді осы кісі. Жексенбек Қоңыратбаев дейді? Иә. Өмірімде мына туысқан болды, Қоңырат болды мынау. Жоқ ғой, ол Қоңыратбаев деген. Бәсе, мен кеше Ж Қоңыратбаев дегенді өзім әнім ба екен деп қалдым. Біздер «Айға қарап» та, «Шайға қарап» та ән шығара береміз ғой. А, сондай ма? Иә. «Айға қарап» сахнада Тамара Асар. Толған
Наурыз құтты болсын. Келіп жеткен амал мерекесі құтты болсын. Келе жатқан Наурыз да құтты болсын. Рахмет. Мынау өзімнің заводымнан. О, қандай керемет. Деп өтірік мақтамай берсің. Бісміллә. Так, сен мені сағынсаң, айнаға қара. Айнаға қара. Менен көретінің тек пайда ғана. О, айнаға қара, Тамара, айнаға қара. Ой, ой, ой. Ар жағынан өзіңді бежаны мен көріп тұрамыз. Ой, Жанат бе. Охо. Ертең уақыт өтіп кетеді. Сен аппақ әдемі кемпір боласың, мен қоқ-қоңыр шал боламын. Құдай берсе. Құдай берсе, жастық кезімізде бір айтысып қалайық та. Айтсақ, енді менің де қасымда бір сар шал бар еді негізі. Қоңыр шалмен айтып көрсеңіз қалай болатын? Ал онда... Айнаны ұстай тұрыңыз, айнаны ұстай тұрыңыз. Мен енді біліп тұрым, Құдай абырой берсін, әй Жанатбек. Осы жерде әй жеңіліп қалмасаң болды. Бекер ұрындың ба дейін. Ой, бұрмай. Ал көрейік. Қол соғып қошеметтеп қойыңыздар қалайық ақындарға. Болашақ қоп қоңыр шал Жанатбек ақыны. Ай, Тамара, Тамара. Ха? Әнменен әшке келіп қапсың жаңара. Селт еткізер сыйлайын деп мен тұрмын. Маған олай қарама, Тамара, Тамара. Ой, дейтті. Ал, Тамара, тыңда жақын тұр, қорықпа. Ей, Жанатбек. Сен сірі құр тұрмайсың. Қозғаласың, бірақта жұлқынбайсың. Құр сөзді босқа қудыртасың, қутыңдайсың. Бірақта сен маған еш қашан ұмтылмайсың. Өлдің-ау, өлдің-ау, Жанатбек. Қалған жаңа жылға қалдыр. Барым енді мен, ақын емеспін. Ақын емеспін енді, өз өмір концерттің басында тиісепте, сол күйі гримерка жаққа барғанда үндемей өтіп кетеді қасымнан. Ой, Тамара, Тамара. Мереке құтты болсын, жақсылық көп болсын. Тамара Асар. Әзіліміз жараса берсін, осындай достар, әріптестер. Әзілімізді қартайғанша бірге жарастырып жүре берейік. Әмен айтқаныңыз. Тамара Асар. Ой, бай, жаман жеңілдің қой, жалып еткізді қой. Ер жігіт екі өлмейтті үшет, бүгінгі осы жерде жеті өлдің қой сен. Мынау не еді? Науқаның алдында ақша тарат қоғам ба елге? Қол соқ. Бар бір сәрәт тікпеші мұна телпегімді? Жоқ, түсінбен, бұл несі қызық шығатта елдің бар қол соғады, алып көтеді, қояды қол соғады, не құдіреті бар? Біз немен дегенімді айтысып, сен жетірік жеңіліп... А? Сол ғой, мұна шығады. Жеңілген әншінің де құрметіне, ақынның, женген ақынның да құрметіне ән тыңдайық. Қалық әні жеңеше сахнада. Рамазан Стамғазиев және Ұлту Қабаева. Сенің өзге жай.
жылқыма да ошағанға жеңешай салсама қорығы жетпейді ау қашағанға жеңешай ауылым жалғай кеткенді Өткенде 20 жылдықта бос конверт беріп лақтырып кеттіңіз. Бұл жолы дүйім жұрттың 3 мың адамның алдында әмбе ертең миллиондаған көрермен көреді. Көзімдей көріп жүр деп мына қолыңыздағы домбыраны маған сыйға беріңіз. Естімей қалды. Мына қолыңыздағы домбыраны маған сыйға беріңіз. Десем жүрегін жарып жіберем ғой. Ахалай махалай менің нем пайда, телпегің қана. Ай, телпек қайда? Зарядқа қойды, ұмытып кетті деймін. Бармаққа бас. Басқа. Қойып қойыңыз. Қосоқ басындағыз, ке? Ә. Түсінсен бұйырмасын. Сол мен де таңғалып отырым. Мен бармағанды, келмегенді барып ұялтатын, бермегенге беріп ұялтатын азаматтарымыз ғой біз. Бісмілләһир рахман рахим. Не дейді мынау Жанатбек па? Ақша жауған күн болсын. Бісмілләһ. Масқара. Міне кейіңіз. Мынаған әпкеме әдемі орамал аласың. Міне, мынаған түзу мылтық аласың. Аға, бензин құясың. Ет жейсіңдер ме деп қойсаңшы. Ет жейсіңдер ме дегендей болды ғой. Охо, ағынан жарылайын деп жатыр, осы жерден қайтарайық. Ахалай махалай, әпкеме бір сыйлығым бар еді. Отобай. Ах, таптым ғой. Шықты ма? Ух, айналайын. Әпкетай. Бұл кім? А? Бұл былай-былай аударып қосаңыз, Рамазанды көруіңізге болады. Рахмет саған. Ана, сүтке тойып алып жатқан мысық қой. Иә, аман есен болыңыздар. Рахмет. Осы балапандарыңыз кішкентай немерелеріңіз осындай ойыншыққа таласып өссе өтін немерелеріңіз көп болсын. Жаңа жылдан, жаңа күннен үміттіміз Жанатбек. Жаңалығы тек жақсылықтан тұратын жайлы жыл болсын. Иә, биылғы жыл. Иә, әрі кетсе уайымыз қояндыкі сияқты сәбіз ғана болсын. Әрі кетсе бір жыл сәбізсіз палау жейміз да, Сержан. Оны қайдан алдың? Ау. Жоқ, әншейін әңгіме болсын деген ғой. Осы неге жұрттың бәрі қоян десе сәбізбен байланыстырып қояды деймін да. Бір көрген жоқпын осы, не охотаға шығып тұрамын ғой, бір жүгіріп барып сәбіз жеп баратқан қоянды көрген жоқпын, шын айтсам бар ғой. Сәбіз құшақтап жүрген қоянды көрген жоқпын. Шынымен не болады екен? Білмеймін, қоян десе сәбіз еске түседі. Келесі концерттен сен осыны зертте. Зерттеймін. Келесі орындаушыға кезек берейік. Аслан Ғафуров пен Еркебұлан Кенеханның сөзіне жазылған Жарылқасын Дәулеттің әні ағайындары сахнада Мұхасан Шахзадаев.
Ağayımdır, sendir var da şattık var manayımdır. Altın gürük eskindey köngüldenim. Berge jürsek tatuluk sarayında. Ağayındar, alıstağı bağırdın halı kalay. Jürek sonu sorayda. Sağnada özdürümden tabadı janım aray. Ağayındar, ağayındar. Oynap külüp otursak mamıraşa. Ağayındar, sağınıştın ezi var samayında. Sağındırmay kezdes turayıkşı. Tersiliktin sırgan her ayında. Ağayımdar, alıstağı bağırdın halı alay. Jürsek eken bölünbe. Ajıramay, taptırmaydı osu güy janım aşay. Ağayınsız, ağayınsız. Kanday gana ömürdün. Dostum degen düşmandan jok ayırma. Ağayındar, alıstağı bağırdın halı kalay. Şağırağı törmeken. Kanıramay, bul ömürde bulmaydı bärin oñay. Ağayındar, ağayındar. Өте береді әр қара. Бүгін енді ешкім құрала қан жібермейміз, ыдысты көрдіңіз. Ал енді бізге тапсырма беруші. Кіммен жарыстырамыз Мұқасанды? Көзінде көзілдірігі болуы шарт емес, бірақ Мұқасан мен салмағы бойы келетін бір мықты қонақ керек. Жаңа ішкен жігіттер мақтап отыр қымыздарыңыз ғажап екен деп. Бір кісі керек. Қолсаң қошемет деп қойыңыздар. Жылдамдадыңыздар, Абай сайынан шықты ғой мына кісі. Oho, o ancaktan gelebilmekçi. Osu bizim Navruz Bey odandan geliyordur, o değil mi? Assalamu alaikum. Hoş geldiniz, adınız kim olad? Adım Şalkar. Oo, Şalkar. Hoş geldiniz, Navruz'unuz kutlu olsun. Kaya oğuldan bolas? Znagaş oğuldan. Bəsi alıstan geldi. Al енді қараңыздар, мұқият болыңыздар, асмаңыздар шашалып қалып жүрмеңіздер. Жаңа шыққан жігіт алдында көк алма жеп алған екен. Жоқ. Дұрыс деді ғой, бірақ телефон шалды. Мен жаңа жүзім жеп шыққан, не болады сонда? Охо, баяғыда біреу айтты, тойға барсаң айран ішпей, ойран боласың деп. Ештеңе жоқ. Бісмілла. Ал шаке. Бісмілла, дайындалыңыз. Жоқ, бұл шарты қандай? Шарты бісмілла дейсің де, ішіп жібересің, бітті. Ал құрметті ағайындар, қол соғып қошемет деп отырсыздар. Бір, екі, үш. Мұқасан басы, көпті көрген жігіт сұрмай. Шап-шап. Шәке. Ар жағыңызда 100 доллар жатыр, Шәке. Жоқ, негізі бұл 200 доллар еді.
Şeker, bayrın sana koyam. Jaray, jaray, alın, zengiyip koyan ekes. Yerin bir yengensen, yengiysen dolar tabası degen osu go. Buna endi bu kişilerin siliklerini berik. Siliklerinizi berik koyak, buna bir-bir silik. Ol Şakenge beriniz bir oğun. Şake sizge. Mineki. Buna bir oğun sizge. As. Odam... Aa, buldum ki. Oh. Osu kasına bir bulk sılgıtken bir beşi jetpe jüre odayım. Bulay da bula degen. Muğazan Şağzaday, kosa koşimet taklayımız. Jane kımız işüden jeğimpaz Şalkar bağırımız uzun ağaçtan gelip atır. Şimdi osu Şalkar ağamızın kürmetine, bağırımızın kürmetine bir ademi antın dayık. Abzal Moldabekiftin ana, ғаламның ғажабы дейді сөзін жазған Қуаныш Жаманқұлов. Сахнада Жанболат пен Жазира. Жүзің қардай, әдемі қандай, жан бармасаған жететін. Әдебін сақтаған көзайымы жанардың, ағылпа мақтадан ажарлысың жоғалмың. Қалымдар таппаған ғажабысың бол ғаламның. Қатты, қылығын тәтті, жанымды менің баураған. Бағалар бақты, адал жан тапты, жүрегім мұна шаураған. Әдебін сақтаған көзайымы жанардың, ағылпа мақтадан ажарлысың жоғалмың. Қалымдар таппаған ғажабысын бол ғаламның. Жанымай тапқанай жүрегімнің гүлісің, жаныма шаққанай сенің қайсар мінезің, жеткізер бақ қолмай сен тұтатқан енді сезім. Ажарлысың жоғалмың. Ғалымдар таппаған ғажабысың бол ғаламның. Жанымай тапқанай жүрегімнің білесің, жаныма жаққанай сенің қайсар мінезің, жеткізер бақ қоңай сен тұтатқан енді сезім. Ғалымдар таппаған ғажабысың бол ғаламна. Жазира саған. Жанболатқа бермей жоқ. Жазира қарындасыма сиқырлы телбектің ішінен не шығарып берейін? Қап қара ашкиі бар қоян шығарып берейін ба? Әшкей бар қар әшкей, басқа. А? Басқа? Болды осы, күйе боланың несін бір орында іш. Бісмілді рахмат рахмат. Міне. Міне. Үйде кішкентай қыздарыңа апарып беріңдер, құда қаласа. Құтты болсын. Иә. Көп рахмет сіздерге.
Наурыз құтты болсын. Мерекелеріңіз құтты болсын. Жұптарыңыз жазылмасын. Ойбай. Мен өзім шақырыпты, өзім сияқты қол ашып. Қойшы, бағанағанда торбасын арқалап шыға қойды. Я, енді сіздер бағанадан бер қоян шық, шық қоян деп жатсыздар. Мен де елге шық қоян. Шық қоян ба? Кешірім өтінемін. Но менің елге арнаған қояндарым бар еді, рұқсат болса залға түсіп келген ағайын жұртқа Наурыз құтты болсын деп осы қоянды таратып берсем, е? Тарат бер, тарат. Бола ма? Наурыз шашу болсын. Мынау атама, мынау әжеме. Бақыт бола ғой. Ой, тамаша. Ерғанат, бір қоян қалды ма? Ана болатын баланың бетінен қақпа, берін бұлшы өтті деуші өт қазақ. Ана батыр бала жүгіріп шықты. Осынша 3000 адамның алдынан жүгіріп шығып, қасқа айтып келіп, қоян бер шаға деді ғой маған. Қайдан білсін сенің бермейтініңді? Беріп қатырдың ба? Бердім ғой. Үш шақалат. Дүниенің бетіне қарамай. Ана баланың... Кеттім қоянға. Апас! Бір қоян алып келмесем. Көңілім көншімейді. Ерғанат, бір қоян алып келші ана жігітке. Мен риза болдым. Қазақтың осындай батырлары көбейсін. Галстугы бар. Қасқа айтып келді ғой қадірде. Ай, азамат. Қол шеметтеп қояқ. Қоян бер шаға деді ғой. Мен саған қояндықын қой беретінем. Құлнымай, құлнымай, сұрайдың кісіні шатастырып алдың ау. Құнан тай беретінем. Нұр төре дейді. Ой, жаным, өзі нұр, өзі төре. Өзім сияқты болайын деп тұрған жігіт екен, жүгірсін ұрыш. Әне, нұр төре! Нұр, жібер, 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 жібер. Нұр төреге. Ерғанат, бер, әкешім өзім берейін, менен сұрады ғой. Ой, Аллай. Ой, Аллай. Ой, жаным. Ой, Аллай. Әмін әнші жасасын. Ой, бәрі, бәрі. Жанат бек аға сізге көп рахмет. Нұр төренің құрметіне тамаша ән. Иә. Саят Әбентің сөзіне жазылған Бекзат Құнанбайдың әні «Ақ пен қара». Жігіттің құрметіне сахнада жігіттер квартеті. Бұйырса бәрі-бәрі өзгереді, қатеңді түсінеді, кез келеді. Бұйырмайды, бұйырмайды, ниет өзі болмаса. Бұйырса бәрі-бәрі өзгереді, соңынан сосын жақсы сөздер еді. Бұйырмайды, бұйырмайды, жүрек таза болмаса. Мәлім ғой періштемес кенде екенің, білеміз бұл өмірдің кемді өтерін. Атағым айға жетіп тұқсадағы, ұмытпа аяғының жерде екенің. Мәлім ғой өмір жолы ақ пен қара, қашанда қатар жүрір бақ пен дала. Сонда да уайымдама көтер басы, сынаған бұл өтпелі сәттер ғана. Ой,
Қайырса асармыз көп ерлестерді Ұмытып өткен күнді ерлестерді Бұйырады, бұйырады Жанашырлар қорғаса Бұйырса ақтаймын бар үміттерді Көргеме сөрге тартан жігіттерді Бұйырады, бұйырады Тәңір өзі қолдаса Мәлім ғой періштеміз сен деген Білеміз бұл өмірдің кімді-дүрін Атағың айға жетіп тұрса дағы Ұмытпа аяғың жерде керін Мәлім ғой өмір жолы ақ пен қара Қашанда қатар жүрір бақ пен дала Сонда да уайымдама көтер баста Сынаған бұлыт бере сәттер ғана Бірде сен, бірде мен кешіп жүрміз дала Жүрегінде бар менің жазылмаған жара Бір құлау, бір жылау бұл өмірдің заңы Сондықтан да жүреді бірге ақ пен қара Бір ақыр болмасын басты ниетінде Таяқтың бұл басы бізге тиетінде Бірде түн, бірде күн кезек менің бәрі Басқа айтатын сөз жоқ күндер алда әлі Мәлім ғой періштемес пенде екенің Білеміз бұл өмірдің демде өтерін Атағың айға жетіп тұрса дағы Ұмытпа аяғыңның жерде екенін Мәлім ғой періштеміз мен дегенін Білеміз бұл өмірдің кемді өтерін Атағың айға жетіп тұрса дағы Ұмытпа аяғыңның жерде екенін Мәлім ғой өмір жолы ақ пен қара Қашанда қатар жүрер бақ пен дала Сонда да уайымдама көтер баста Сынаған бұлып бере сәттер ғана Nostirge özümün atımdan rahmet. Jaŋajılıqtı bolsın. Rahmet. Şokolad. Bulardıñ bärligi sport şeberleri. Sportqa öte jaqın. Toğısqımalaq, şaşkı, şahmat, läŋgi de misalğa. Sportqa jaqın. Sonduqtan äkel arxanda. Бұл сіздер ойлап тұрған шығар, мына кірдік тасын көріп, арқанды көріп, спорт залға кіріп кеттік пе, деп пе? Ойбай, мынау арқанымыз айналайын, жігішке сияқты. Жаман жұбаным. Мынаны алақанмен емес, құшақтап тұрып тартысу керек сияқты ғой. Енді өздеріңіз біліп отырсыздар, бізге төрт жігіт керек. Бұл енді арқан тартыстың Жанатбектің уәдесі бойынша сыйлығы сұмдық дейді. Сұмдық сыйлық. Төрт жігіт керек. Аттың басындай алтын бермесек те сыйлығымыз бар. Екі жігіт келе жатыр. Оп! Болды болды, төртеу ғана төртеу келіңіздер. Төртеу. Келесі жылы наурызда сіздер үлгермедіңіздер. Уағалейкум салам. Ана жақтан ана бір жігіт келе жатыр. Ассаламу алейкум. Ол кісі төреші басынан да. Шалқар емес па? Ал енді Жанатбек өзің бар енді. Төртеу шығып жігіттердің төртеуін көтеріп алып кетіп қалса. Тартысып жүреміз бе, күресейік деп. Айдараны дәу-дәу жігіттерді көріп, қырап-қырап қояды. О, шешінді жігіттер. Қорықты бады, қорықпаңыздар жай шешіп отыр. Мына алдыға шығайық. Мына жаққа. Болысып отырыңыздар жігіттерге. Жанатбек, алдыға шығарайық. Әйтпесе қазір мына кісілер жұлып кетсе, сенің сиқырлы терпегің талқанын шығарады. Кішкене алдыға жүрсеңіздер болады. Мына жаққа шығайық. Алдыға. Көрерменге қарай. Құрметті көрермендер, сіздерден өтініш, Тағы да алға, кішкене. Мырзаханды қазық қып қойыпсыңдар ғой мында. Сіз не қалған арқаның бәрін үйіңе алып кетейін деп отырсыз ба, жинап алыпсың ғой? Бәріміз зал бірдей санайық. Ойбай, бағланның настройы сұмдық. Мына жігіттерді көріп, әшкей барып келіп отыр ғой дейді. Так! Тоқтай тарттырған жоқ, так дедім. Залмен бірге екі жаққа болысып отырсаңыздар болады. Ал бірге санайық, құрметті ағайындар. Көмектесіп беріңіздерші, өтінішім. Бір. Үш. Тарт. Болды. Әнмен әнші біткен жоқ. Сахнаның бәрін сыпырып барады ғой мыналар. Ерғанат, сыйлықты әкел. Сосын бесінші кіші төреші бар. Ерғанатжан,
Aa, özün azı bir dene kalan. Çigitler jeñil mesteğimiz. Çigitlerge arkan beremiz mi? Jok, çigitlerge öte lüken bir kazı jumıs bolup tur, mına arkan jinem jaqqa aman esen apatıp sol kerek bolup tur. A, solay ma? Ha. Jeñilgenderin arkan jineysindar. Töre şağaydı eken. Sihirli bar eken. Mene, çigitler. Şağıranızdan Kazak'tın kiyeli Dombran'ın önü getmesin. Tördüğümüz gönü bol. Bir şağırağın aslında bolunuzdur tördüğümüzde. Jigitler kvarteti. Jene jigitler bestigi. Rahmet, narız kutlu olsun. Rahmet jigitler. Oo, bir-bir koşkardan. Mene bağın aittim koy. Koyan emes, koy da berge bere berem de. Yerigen cemart edin. Негизи неде болса қажап сайыс болды. Осы жігіттердің құрметіне бір тамаша ән тыңдаса қалай қарайсыз? Халық әні болсын. Халық әні әрқайдай. Осы жеңістің құрметіне, азаматтарымыздың құрметіне, жалпы көрерменге қазір тамаша ән ұсынамыз. Сахнада Жанар Айжанова. Атмын жанап жоқсап көп айтпаймын жай бере салам. Ал жаке, мен сөйлейтін болсам микрофонды алайыншы тоқта. Мынау не компит па? Иә. Ал компит, әнмен әші деген. Рахмет. Таза отандық өнім. Отандық өнім. Мен жаке енді сізге енді көрдіңіз жігіттер, арқан тартысып отыр, кірдің тасын көтеріп отыр. Сізге енді кірдің тасын көтер десем ұят болар енді. Қазақтың салт-дәстүрін сақтаған азаматсыз ғой. Бірақ енді әзілімізде қалжыңымызда жарасқан деген сияқты. Қазақта енді түрлі түсті ойындар бар ғой. Ішінде мысалға қазір залдан өзіңізге бір салмағы келетін бір апайды шақырып, апайды шақырып не? Апайды шақырып бір
Через грудь лақтыр дейсің бе? Да, сонда бір белдестіріп, сонда... Не деген күрес бар ғой? Қатын күрес. Қатын күрес деген бар ғой? Иә. Сыпайлап айтқанда дама күрес. Иә. Соны ортаға шығарып, бір апай шақырып, бір мама күрес жасамаймыз ба? А, жаке? Шалдар кейіп келейін онда. Жоқ, Жанатбек. Мен Жанатбекпен келісем, бірақ негізінде Жанар әпкеміз сөзге шешен, сөздің нарқын біледі, бұлсы парқын біледі. Сөзбен күресек дейсің ғой. Иә, сондықтан да бағанда 40 бітірді деп атырадың ғой, айтсам, сен мен алдыма қаласың деп. Ал Жанар әпкеммен айтсын. Кел, айтсақ. Айтсын. Домбырыңды алып кел. Иә. Мен микрофонды ұстап тұрайын. Ай, домбыра саған айта берші. Жоқ, шабытың келмей қалды деген бар. Шабыты келмей ме? Дұрыстап айтсам деді ғой. Ойбай. Ой. Сонда барайын ба мен? А, жаке жақында. Оны сонда шығар. Сіз де осында келіңіз. Мен де барайын осы жаққа. Сіз де келіңіз. Ойбай, масқара мына. Осы жерде тұрмаса шабыты келмейді. Сержан жазып кеттің ба? Жоқ, өз бірдеңе істеп жүрген білмеймін мен. Домбыраны алып кетіңіздер. Мына кедергі жасап отырмын маған. А, шоколад жеп қоймаңдар. Дұрыс болды, ескерткеніңіз. Ал көрейін. Ал. Аруақ. Аруақ. Домбыра, мына жаққа, ол сөз мына жақтан шықпайды, мына жақтан шығады. Дауысты тыңдайық дегенбіз ғой. А, жақсы. Дегенде жанарым ай, жанарым ай, неге сонша маған қарадың ай? Жанар қыз биыл келді 15-ine, айынды қоймаймын ау көмбесіне. Жанардың нан пісіріп қайтсам бекен, шоғы үйілген қып-қызыл көмбесіне. Ай-ай, ай-ай. Байғыс бола күйік болма. Соны айтам. Ой-ой, не дейді жаке? Үндеме, өз сінеді. Ей, 15-ке келдім, бірақ күлмедім. Жанатбек, не айтқын келіп тұрғанын білмедім. Ай, қасқа кәмілетке толмаған қызға тиісіп, ашқын келіп тұрма есігін түрменің. Мама. Ұйқасты ма? Ой. Өлдіу. Жанар ау шаман айтпай ұнайын, қасыңда сенің мәңгімен тұрайын. Жамарана мемес едім құдайым, күттесең тағы бір жыл күтіп тұрайын. Бізде бола саламыз есілші ерке менен райым. Райым, райым, болайшы лайым, лайым, лайым. Өлдау, өлдау, ұрындыңа бекер қатты. Ай, Жанатбек, сен қутыңда ма, жылтыңда ма? Айтып тұрған бұл сөзді сыртын ғана. Ай, сен кешке үйге кір алмай қалайын деп тұрсың ғой. Апаңа жаман сөз айтып, жылтыңда ма? Дәл айтты. Дәл айтты. Қалай? Не болды? Ау. Денсаулығың почың сыздап кетті ма? Бүйрегің бүлкете қалды ғой деймі? Бөліп бүйрегім бүлкете қалды. Бүлкете қалды. Өзім селкете қалды. Бүйрегің бүлкете қалды, өзің селкете қалды, жүрегің зырқете қалды. Сол сиқырың мен айналасы. Ішің қылып кетте қалды, сөйтіп барып шляпаны ашып. Иә, түйіспеңіз. А, жарайды. Бисмиллахиррахманиррахим. Хаба! Міне, біздің Жанардың үйіне қонақ кетті, дастарға да жиналмайтын табағы асқа толы азамат қой. Үйіңізден қонақ кетпесін, қазаныңыз оттан түспейтін қара шаңырақ болыңыз. Амин, рахмет. Жаңа жыл құтты болсын. Жанар Айжанова. Жеңілдің, жеңілдің дей берсін, оңай деп отырсың ба? Ой, айтып бүйт. Масқара бола жатырсың ғой. Ерке мен Райым қайдан есіңе түсті? Бір орында тұрып аласың да шоколадтар атқаннан басқа білмейсің. Енді шамамыз білеміз ғой. Жанатбек, әке сенің жасыңнан асып барам, кезі-кезі келгенде жасып қалам. Кезі-кезі келгенде тасып талам, бұл өмірге бәрібір ғашық болам дейді. Қазіргі орындалатын әнді барлық әкелердің құрметіне арнағанды дұрыс көріп отырмыз. Сара Жүнісбектің әні әкем орындайтын Сәкен Майғазиев.
maskarım, ala sarmaz asqağım. Özün barda Aketayım, araylaşıq aspanım. Akem tirigim, sen dep soğar jüregim. Bağır etin balan üşün, meyerimdi jüregim. Akem taudan esken samaldayın, akem alınbaytın kamaldayın. Akem sendey biyik tabalmaymın, Ake, Ake. Ake, janımdağı janalıbım, Ake, ölgüm ağandan alıgın. Ake, karaşığı janarımın, Ake, Ake. Ömür sınağın, ötkersin de şıdadın. Oğuzuna şeksiz bağıt, tek tanırden zoradın. Tağdır geçtin de, kürsetpedin eş kümge. Senin qadır qasiyetindi, tüsünüp bün geç mülde. Akin taudan esken samaldayın, akin alınbaytın xamaldayın. Akim sendey biyik tabalmaymın, Ake, Ake. Ake, janımdağı janalıbım, Ake, mülgüm ağandan alığın. Ake, karaşığı janarımın, Ake. Samaldayın, Akem alınbaytın kamaldayın. Akem sendey biyik tabalmay. Ake, janımdağı janalıbım, Ake, ölgüm ağandan alığın. Ake, karaşığı janarımın, Akem, Akem. Ake, karaşığı janarımın, Akem, Akem. Sakin elde, assalamu alaikum. Tap tünakta jüretin azamat sonu, jürüs tosunda kızın jiğen jügündey. Al kosarımız yok en sen elde. Bırak osu balalı şahtı bir eske tüsür bir Nauruz Lengi degen var, son bir oynak körükte. Айтыс па, бірдеңе жоқ па? Жоқ, айтысты қыздар мен. Архан тарту деген. Жоқ, архан жігіттер тартып қойды. Ол төрт жігіт қай жерде жүр білесің ба? Ұзынағашта жүр, уже тартқаннан алып кетті олар. Жаңғыры бір көрейік, жақсы шақты еске алып барамын. Көрейік, бірақ ескерткенде мен спорт киіммен шығатын едім да. Біз енді осы бір киіммен айтысыпта жатық, тартысыпта жатық, сыйлықты да беріп отырық қой. Бісміллә, кән. Мына киіммен сыйлық беру, айтыс беру қиын негізі, иә. Онда қиналып тұрсаң, ләңгі лақтырып жібер, кім бірінші деп еді сол. Ja, kim özüngmen özüngön iyi beresin mi? Jarıspaysın mı? Qalay, sağan qara tiyeyim mi? Jo, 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 jo. Ne isteyin? Oy, be, priz beremiz, siylik beremiz, lengini bizge. Özüng bir qayırıp. Kana, körey, qalay bolat eken. A, bismillah. A, ne, a, esinde mi bayağıda o sana üydün kölönkesinde oynağın kezde, mına jerge deyin qonşısı batinka, galoşka bolatımız, kerz etikpen oynağın kezde, aşin, de oynamaysın qoy bilesin qoy. Bir, para, eki, para. Lur, lur dep. Ya, lura dep. Endi, ән мен әнші жаңа жыл құтты болсын деп білемін солай а кетіп көрейік иә а микрофонға сөйлеп тұрып айту керек қой әрине әрине ал а бісмилла о опа әшкен шешесі керіз биетік жоқ па жоқ ой бұл кісілерге енді скафандрды да әкеліп беріп деп о Опа! Мына енді атақты болды.
Бол сакай шош жетет. Мына осы мен люрамен нүктесін қоям дейсің ба? Баяғыда біреу жаңа сағат сатып алып және жаңа туфли сатып алыпты да. Ешкім мән бермейді дейді. Сөйтсе айтыпты ғой. Мына туфлимен бір тепсем қанша сағат жатады екенсін деп. Сағатын да айтып кетті. Сол сияқты мына туфли мен киім болып тұр негізі. Айтпесе бала кезімізде асықта ойнадық, ләңгіде ойнадық. Сол үшін көрші енді ят болған. Көрші, көрші бір. Тәуекел. Бастан құлақ садақа туфли табылады ғой. А, сенің туфлиң лакировный ғой, жабысқа батыр ғой. А, жабысқа батқан жоқ, тайғанып кетіп жатыр. А, болды, Сәкен. Өзіңде емес, ләңгіні қинамашы. Сәкен, ләңгіні қинамашы. Рахмет, Сәкен. Ят болды ғой. Мына, сенен кейін сержанға тептірсем. Вот сержан те болады. Бір көресің ба? Сәкешін ал менен, қазір жанты көзің тұр. Бір көш. Мен енді әңгінің көк. Ей, мынау қалай ұстады? Мынау қорғасын екен білмесің. Білсе біз екеуміз. Бұл үшін рекорд. А, Жәкеңді көрейік енді. Бұл үшін рекорд. А, сені көрейік. А, бісмилла. Ой, ба, бісмилла қалай болады екен. А. Мынаның қорғасын екен білген жоқ анау ше. Білсе өткізіп беретін еді. Теме беретін мен мен әнші бітіп қалады ма деп ойладым да. Сәкеш екеміз деңгейлес екеміз. Өзінің ләңгісі ғой. Өзінің ләңгісі сол. Үйретіп алған біз бар. Иә, жібі бар байқап тұрдың ғой, ұстап көтеріп тұрды. Мынау енді бір деңгейсі өзі бір тұрсыз деп отыр. Бір деңгей береді, сәкі тұп тұрмай тұр. Сәке, мына қамшы ұстайтын азаматсың ғой. Иә, артында жүрген іншектер болатын болса, сәл дұрыс емес ән айтып қалса. Есін жидер боласың. Наурыз құтты болсын, Сәкен Майғазиев. Рахмет. Жыл жақсылықтарға толсын, рахмет баршаңызға. Жаңа жылмен көрісіп алып табыс. Сәкен Майғазиев. Жанатбек, наурыздың келгеніне ең бірінші кім сезетін еді? Енді қыс шығар, өйткені көктеммен айтсам деп сол сезеді қыс. Сезеді. Жоқ, сен айтады екенсің. Көктем келгенде, наурыз келгенде ең бірінші қой сезеді екен. Өйткені қой кәдімгі қой ма? Қой сезеді. Саған қарағанда ақылды болып тұр ғой. Жоқ, қой демекші қара. Бағана тасаттық туралы бар ғой. Тасаттық жинап жаңбыр жауасын деп кетті ғой көкем. Қойды сойған, тасаттық берген, бірақ ауылдан ана бұлт көшіп келеді екен ауылға ше. Жаңа тасаттық берген ауылға ше. Жауайын деп тұрады екен де, көрші ауылға кетіп барып жауып тастайды екен жаңбыр ше. Содан кейін бұларға не болады, бір рет, екі рет, үш рет не болады десе, сөйтсе бағана ақша жинап жүрген жігіттер қойды сатып алмапты, ана ауылдан ұрлап әкеп сойған екен ғой. Бұл сол жаққа барып жауап береді екен. Сондықтан да қойдың да тер пайдасы көп айналайын. Жақсы, келесі әнді тыңдайық. Тоқтар Серіковтің әні «Біздегі сезім мәңгілік». Сахнада мәңгілік махаббаттың иесі Тоқтар мен Бейбіт. Сарғайту бәрін,
дейм да, мына бизде де жагы архан тартып жатыр, кырдың тасын көтеріп жатыр. Кымыз ішіп жарыс болды. Негізі өзім ойлаған екеуміз ет жеп жарысамыз деп ше. Ана құрғыр ет деп іспей қойды. Е, болмаса алдыра берем бе, шикерді ұра береміз. Ішке барған қалған. Жоқ, Наурызда шикер жеп. Жоқ, айтыс. Қыздармен айтыс, әбден жеңілдің айтыс. Кіммен айтсың? Кіммен? Қыздармен жеңілесің айтыссаң, бажаңмен айтыс. Тоқтармен. Бұл кісі ақын ғой еді қазір, не? Ой, 40 бітірсе аласың ғой ақымын деп. А, тақырыпты мен берейін. Иә. Yeah. Ет деп қалдың ғой, жаңа ет деп қалдың. Тақырып ет болсын. Ал тоқтармен айтыс. Тақырып ет, е? Ет, ет, ет. Пирожки емес. Тоқтаржан, бұл келгенің бізге пайда. Ha. Тоқтар шешен кеп қалды, сөзім айда. Бір қыста жеті соғым жалғыз жейсің, бізге алып келген бір асым. Yetim kayda, yetim kayda, yetim kayda, yet alıp gelmegen Kudaya betim kayda, yetim kayda. Bu endi yet dese östüp qaytılına beretin plastinka sıyaq toq qaladı. Aqınlar uaqı toqtar janar qaray. Men aytsam kerek pe ne? Endi ne aytdırmız? Jo, men ne aytıp otırmadım onu. Jaman aytdı qo yetin kayda dep. Adresin ayt yettim biz. Birinci ret. Birinci rett esip tırım sırağandı. Bismillah. Ben kalay mazalayım bul ağamdı. Aa. Yet çekin gip tisin kışıp tursa jake yüge gelip jekip kese işsip ağandı. Toktarjan şağırasın yüge kaşan. Bayağı da şağıratın edin koy silamasan dek koy. Sen bizi et çevge şakırmaysın, el altına şakırıp ap, kıynamasam dek bu sesin. Öğretin yerimize kekbalı koy deyin. Aytı. Ay, öğretin yerimize kekbalı, Karas Jaman. Bül, ha? Tında, tında, Karas Jaman kız. Men nem bir et arlasıp. Tıp tonuş durgan kezde. Men kalışım, toktar. Serjan eke, javıl batırım mağan. En, onda, bibitten kömök sura. Ağındar, uaqt bitti de. Qoysa şu şurada. Ağındar. Olmaydı. Ha, aytsayın şimdi dırstap durup. Dombra var mı? Ha, baldı. Jo, dombra joq, dombra joq, dombra joq. Bul jalı endi men jigitler jeñedi kimi kan? Ya, jeñdi, jirat dedi. Men qızlardan jeñedi kimi? O, jeñdi mi? Jigit qoy toqtar moyında, jeñdi. Jeñpas Janatbek Baytekov. Endi sen Toqtarjanning jeñilgeni üçin bar mı? Sıqıl terpeginden. Ескетпейді екен бұлар айтсам деп дайындалып келетін деп қой бірден. Мына телпегімді сәл тентірейін деген ау деймін. Жоқ болды. Негізі бағана жылқы деп ем, жылан шығарып қойдым ба бірдеңе деп қойдым, мына жоқ ше. Неме? Ох, айналайын. Бұл кісілер енді гастрольдік сапармен көп жүреді ғой. Иә, сондықтан да мына қырық аяқ деген не бар? Иә. Тұмба, аяқ қолдарың талмасын. Шаршамайды. Қазақстанды әлемді аралап бірге концерт қойып елдің қаласына бөленіңіздер. Тоқтар менен Бейбет. Қазы сияқты екен. Соғым шығым болсын Тоқтаржан. Бейбетжан, рахмет. Достық әзілдеріңізге. Қол соғып қошеметтеп қоямыз. Тоқтар мен Бейбет. Дегенде қырық аяқ, қырық аяқ. Тоқтарда аяқ жігіттер, некен саяқ деп ары қарай әндіне аяқ деп көрдің ба? Әй, бейшара Жанатбегім ай, жеңіліп қала ма деп кеттім аяп. Жаман тағы жеңіліп қалып масқара бола ма деп. Ет арқылы айтсын ба, көрдің ба? Мен дұрыс болды. Тамақ арқылы кірсем кез келген тоқтап тастаймын ғой. Сындым. Не қылдым деді? Сындым. Менің айтысыма сындың ба? Жоқ, жүре берсең көре бересің. Әннің аты осылай екен, сындым дейді. Саят Әбеновтың сөзіне жазылған Қуаныш Құрманбаевтың әні сындым. Онда мен тындым. Орындайтын Нұрболат Абдуллин. Айналаңа күлдің, салаңға ағып жүрдің, қандай оймен жаныма маған мойын бұрдың. Көзіңді алмай тұрдың, кірпігіңмен ілдің, сен де мені ұнатып қалғаныңды білдім. Көздеріңе сындым, тұрғандай мөлдіріп, сөздеріңе сындым, қалғандай елжіреп, мен өзімде білдім. Сені қатты ұнатқанымды сындым, тұрғандай ау мөлдіреп, сөздеріңе сындым, қалғандай ау елжіреп, мен өзімде білдім сен.
da unutkanımdı. Suda zengin, ay talmadı matin ay gümülümde vardı. Sindi bülük jandı, izdir ötüm mende. Karaganın erikşe yürüğümde kaldı. Gözlerine sındım, turganday müldürep. Sözlerine sındım, kalganday yürüp. Men özümde bildim, seni katma unatkanım. Нурболат Абдуллин. Ябсымдар рахмат. Нурболатжан. Салмақты болып жүрейік деп отырмын да Нурболат. Келіңіз. Жігіттің төресі. Жоқ, мен енді бұл ойынды алып тастайын ба деп ойлағам. Жаңа біздің жаңа жігіттерді көрдіңіз ғой. Жаңа Нұртөре деген жігіт алып шықты. Қазақтың осы батыр болатын азаматтары белгілі ғой. Біздің Нұрболаттың да сахнаға шығысы көрдіңіз ғой. Ал жақсы онда жарысты бастайық. Көрейік қанымсызымда. Жо, сен қосылмайсың. Жоқ, микрофонды шырайын алдырады ғой. Енді кірдің тасында шырайын алдыратын шығар деген сенім. Бірге жарысасыңдар. Мен нететін едім. Мұхсар тапсырма беріп тұрушы. Хаба! Ас! Жігіттер шығып отыр. Екі жауының ортасы терледі. Жігіттің сұлтаны. Ей! Қанша болды? 31. 31? 31 болды. Жан тек сені көрегін. 16 килограммда кірдің тасы, мынау енді 24. Қанша көтер аласың? Сол бір қолыммен көтерім керек. Сол қолыммен емес, оң қайсы қолыммен көтердің? Ана 16 мына 24. Тап қалдың. Енді сәл енді қолын сілкіш бер деп. Бір рет көтер, екі рет көтерсең жетеді. Иә. Еп, сында. О, 24-ке қошемет деп қояйық әлі. Нұрболат Абдуллин 16 грамм кірдің тасынан 24-ке алсады. Ал. Сымында. Музыка. Жаймен. Хопа. Алма енді. Анағын ойланып тұрмын. Нұрболатжан. Мынау енді бүгінгі еңбегің еңбек. Ой, жаңа керемет, керемет. Солай болды ма? Мынау саған шоколад. Сосын өзімнің атымнан мынау кирді жақсы көтерген үшін саған костюм айналайын. Рахмет. Өте сапалы. Жанат бегемесімін китайский кигізіп жіберетін.
Bir жагат тур, ар жак Италия го бизде. Мына не берин деп отурдак. Но сөйлейт. Маң сөйлейт. Сөйлейт. Кайсы багара Кудай а? Үйдөт дагы. Рахмет. Кимай турсун ба, берсин ши. Нурболат атам дөрин. Оо! Нурболат атам дөрин арыз кытты болсун. Рахмет. Аман болуңуздар. Кошеметтериңиз, кошеметтериңиз. Өзү кулагына сыбырлап айтып атыр. Биылгы жылдың мен үшін ең бір тамаша праңы осы болды дейді. Қастарыңды алып кетпедің ба, Нұрболат? Ерғанат. Бұл да жаймен шешіне бастапты ғой. Шіләпсін шешіпті. Ой. Түсін, мен түк түсінсем бұйырмасын. Көрермін, мен үй беріп қойғам. Білмеймін. Бұл қалай бұл? Келесі әніміз тыңдайық. Бүгінде сол тағы да ән мен әншіге арнайы Астанадан ат артып, сіздерге әннен маржан алып келіп отырған қазақтың талантты ұл қыздарын ортаға шақырсақ. Елжас Әбділданың сөзіне жазылған жарасқан Төлебайдың әні «Бақыт таптым» сахнада. Қыдырәлі мен Қарақат. Тірліктен кейде шаршасақ та біз бір-бірімізден шаршамайық. Бір-бірімізді күнде сүйіп, сезімімізді күнде сүйіп, сөз жетпес жердің барлығында біз жүрегімізбен сөйлесейік. Бақыттың сені жолып тұрып, жылыңдандаймын толып тұрып, махаббат мәңгі ескірмейді, жүре бер маған солып тұрып. Сені жолықтырым. Ешкімен еш сәт жараспадым, себебі сізбен ғарыштамын. Барлық сәттерде қасымда бол деп, арқа сүйейтін арыстаным. Сенімге сендік сай болайын, қараңғы сәтте ай болайын. Ерімде бәрге зел жері тұрған, ақ ниетіңмен айналайын. Бақыттың сені жолып тұрып, жылынғандаймын болып тұрып. Махаббат мәңгі ескірмейді, жүре бер маған солып тұрып. Бақыттың сені жолып тұрып, жылынғандаймын болып тұрып. Махаббат мәңгі ескірмейді, жүре бер маған солып тұрып. Бақыттың сені жолып тұрып. Жолықтырым. Бақтаптым сені жолықтырым. Көп көп рахмет.
Kadırali men Karakat Nağırız kuttu olsun. Köp köp rahmet. Kostaş endi. Mına Serjan bir toyda iki bel köterer bolmaydı eken. Bırak bir toyda iki jürgüzüşü bolsa, onda iki bel köterer bolat. A onu kim aytı sağan? Nurlan İmam aytı. Kalcın koy, kalcın. Oy sen. Kıdayka, assalamu aleyküm, selamasız ba? Karakatan, hoş geldiniz. Men birinci özüm silgim berip koyayım. Silginizi berip alınız. Ən men ənşten dam, sizlerge. Ar qara endi. Енді Наурыз құтты болсын. Е, ән менен әнші деп тұр. Instagram парақшасына жазылуды ұмытпаңыздар. Сіздер де жазылып кіріп тұрыңыздар. Енді Құдайке сақалы жоқ абысыз ғой. Мына бел көтерер дегенді бағана үлкен бел көтерерді Нұрғали Нүсіпжанов ағамызға бердік. Ендігі бел көтерер сізге берсек деп отырмыз. Рұқсат етсеңіз. Ән мен әншінің бел көтерерін ортаға шығарыңыз. Енді сізге ел көтерер деп айтсам онша болмай қалады. Сондықтан да жолыңыз бар, жасыңыз бар деген мінекей ең сыйлы азаматтарға беретін. Бұл былай айтқан татарша айтқанда бел көтерер. Бел көтерген жігітті ел көтерер деген. Бәрекелді, рахмет. Үлкен бел көтерерді Нұрғали Атиға бердік. Кіші бел көтерерді Құдырайлыға береміз. Наурыз құтты болсын. Амал мерекесі құтты болсын. Алла елімізге ынтымақ, бірлік, бақыт, береке нәсіп етсін. Ән мен әнші жасай берсін. Көп-көп рахмет. Қыдырәлі мен Қарақат. Рахмет. Қалай болғанда да тігісін жатқызып, керемет айттың. Негізі миың істеп кетті. Қоянның миыңнан сәл үлкендеу ме екен? Жоқ, жоқ, сенде 5 қоянның миы бар. О, рахмет. Бәсе, бәсе. Бірақ төртеу істемейді. Сержан, мені қойшым да, көктемді айтыңызшы. Наурызды айтыңызшы. Осы сен Наурызда қазақ даласын әнге бөлеген ғажап дауысты айтыңызшы. Оның мен толық келсем, Жанатбек. Расымен де көктеммен бірге оғысының шалқыған дауысы бүгінгі кешіміздің шырайын аша түсетіні анық. Сондықтан да құстар қайтқанда деп аталатын әдемі ән тыңдайық. Зікре Қожаевтың сөзіне жазылған Мұқан Байбосыновтың әні. Сахнада Мақпал Жүнісова. Көктегі құстарда қалып табышқанда алаңдап ұясына, қарсалып әртаң ойлайды ұрпағын жердегі адамзат баласы да. Аттана қарап аттандырам, таусылмас асқақтамай тәрәдім. Келеді көктемді құстар қайтып, оралар сағыныш ағарманым. Келеді көктемді құстар қайтып, оралар сағыныш ағарманым. Адамда құшанды қалай дұшқанды арманы қиялым мен. Өзінді көрнек пен әлемді терметкен әлдейлеп даланы ән жырмен. Шығарманым келеді көктемде құстар қайтып, оралар сағыныш ағарманым. Шырқалып шүрені салтанат құрады адамдар құстар.
dostlar men kök pen jerde Şağırmanım Geledi köktemde kuşlar kaytıp Oralar sağınış Şağırmanım Oralar sağınış Ağırmanım Мерекелеріңіз құтты болсын, құрметті ағайын. Амандық болсын, отбасыларыңызда береке болсын, мереке болсын, ақ мол болсын. Қуаныштан шастарым Жылатпасын өмірі түр қасқағым Жақсы қабар ел жүретсін жүректі Ғұмырлы боп ашық болсын аспанның Жеңісіңнің куәсі сол тамшы жас Сезімдердің жаршысы сол тамшы жас Қимастық пен сағынышты сездірген Тамса-тамсын қуаныштан тамшы жас Құшсан бақытты Бағалайсың қуанышты уақытты Бақыт өмір бола бермес бірақ та Бақыт сәт мәңгесімде қалыпты Жеңісіңнің күәсі сол тамшы жас Сезімдердің жаршысы сол тамшы жас Қимастық пен сағынышты сездірген Тамса-тамсың қуаныштан тамшы жас Жас жұбатады жүректі Адам жақсы ұнатады тілекті Жақсы әндер тамшылатып жасымды Көңіліме көктем сыйлап гүлекті Жеңісіңнің куәсі сол тамшы жас Сезімдердің жаршысы сол тамшы жас Қимастық пен сағынышты сездірген Тамса-тамсын қуаныштан тамшы жас Куәсі сол тамшы жас Сезімдердің жаршысы сол тамшы жас Қимастық пен сағынышты сездірген Тамса-тамсын қуаныштан тамшы жас Мақпал Жүнісова. Мына апа енді тәрбие сауда бренді бұл жол Жанатбек сізге арнай тіктірді. Сенден қалмаймын деп. Наурызда наурызға аман есен жете беріңіз. Ерғанат күлді. Бәрекелді. Шапанға сүңгіп кетті.
Жанды әлемде жоқ оригинальный поклон. Әлемде жоқ. Мақпал Жүнісова. Қошеметтеріңіз. Мерекеңізбен. Жанатбек, ары қарайым, бер қарайым. Сен маған мына телпектен бірдеңе уәде етіп едің. Жоқ, бұның ішінен жаңа айтпақшы, мына апай, Мақпал апай екі ән айтып болды, мынаның ішінен қоян шығу керек еді. Бар ма қоян? Жоқ, бар ғой, неғып шығып жатыр деймін де негізі. Мен мына телпегім, ұстама! Ұстама! Не болды? Қоянды өлтіресің. Жоқ қой, оның ішінде қоян. Ой, ол мен айтқан екен шығады дедім ғой. Былай тұр. Білмеймін. Лай. Махала. Драх тебе дох, тебе дох, тебе дох. Ой, алай. Ха-ха! Аня. Бершық. Қолыңды сипап жүрмесін, рас болса. Бері кел. Ол сен қойшы, жар маймылдарды не қылатын. Міне. Міне. Ааа, солай ма? Иә. Бәсе, келіскен сияқты едік осылай екі әннен кейін шығасыз деп. Қоян жылы туған кісілер бар ма, қоян жылы? Ой, енді бәріңізге бір қоян жетпейді. Бұны сойып жей салайын десең, жылқы емес, жілік-жілік қып таратып бере салатын. Енді істейміз? Оны бүйтейін. Біз енді Инстаграм парақшасын аштық қой әнмен әнші деп. Аха. Мына өзі негізі мама қоян. Ертең базарға барамын да папа қоян аламын. Сөйтіп екеуін көбейтіп, барлығыңызға қоян жылы Инстаграм әнмен әнші Инстаграм парақшасы арқылы жіберемін. Солай ма? Да. Уәдеңде тұр. Уәдемде тұрамын. Ұят болып жүрмесін. Иә. Сержан білесің ба, қоян қоянмен ғой, биыл қоян жылы, сондықтан да бақыт тілеп, ниет етіп, кім келіп тұрған білесің бе әнмен әншіге? Кім келіп тұр? Қадыр ата келіп тұр. Солай ма? Бата берем, Наурыз бата берем дейді. Солай ма? Ағайындар, қозы қошемет етіне, Қадыр келсін, Құт келсін. Ал Қыдырдан бата сұрайық. Әумин. О, алаштың баласы, бөлінбеген арасы, көктегі мен жердегі, босаға мен төрдегі, жай қолыңды ниет қыл, мен батамды берейін, тілектес бол, кел бері. Әуелі берсін денсаулық, деттен тәңір сақтасын, Үндет келіп мезгілсіз есігіңді қақпасын. Тустан туыс қорынып, көргенде бетін жаппасын. Әлемді кезген сом кесел сіздерді іздеп таппасын. Ынтымақ берсін жұртыма, ертеңге бұрған ат басын. Бір елде туған ұл мен қыз келсе алмай. Жатпасын, молшылық берсін және де, таршылық дәмін татпасын, найзасы ұзын нарықтың тізесі бізге батпасын. Ынталы болып ұрпағың, салтыңды біліп жаттасын, жер басып жүрген пенденің қайғыдан жасы ақпасын. Елжіреп тұрып жүрегім, Наурызда соны тіледім, қабыл қылғай құдайым, аумин. Ел аман, жұрт тыныш болсын, Наурыз құтты болсын ағайын.